Wel, mi tambe a, mi no ta lesa tur kos, pero mi a skucha di e e terorisamentu di e e direktor médiko. Wel, bo sa e ta un persepshon di sierto hendenan. Nos no sa ta ken e cosa i di mi parti mi por bisa ku mi no ta sinti esei, pero una bes ku tin e rumoresnan òf unda tin huma tin bo tin ku bai wak unda esei kandela ta bèrdat. I mi ta haña ku ta algu importante pasobra bèrdat e medis e spesialistanan ta un parti importante den den un organisashon manera un hospital. Pero e direktor aki a hasi hopi kos pa hospital i bèrdat tin sierto spesialistanan a bai pero mi no ta kere ku ta dor di e medis direktor, e ta mas tantu dor di otro sirkumstansianan ku tur eseinan. Pero bèrdat si tin bèrdat asina nos tin ku bai wak ta dikon si ta bèrdat asina tambe. I dikon ku nos tin un special un asosiashon di spesialista médiko i nos ta papia tambe hopi pa wak bèrdat pasobra lokual ku nos kier ta pa tur hende traha akinan den un ambiente ku nan ta sinti nan safe i ku plaser. Anto esei ta hopi importante pa ami komo medisch manager i pa e informashon ku mi tambe por duna e direktor tambe pa asina ku e hospital na un dado momento krea un ambiente ku ta bon ku hendenan ku ke bin serka nos pasobra bèrdat E e área di medio spesialista pa haña spesialista ta difísil. Dus bo mester, bo kier un área tambe unda ku hendenan ta sinti nan bon na kas ku tur eseinan. Pero, bèrdat lo mi por bisa ku no, mi no ta rekonosé mi mes den e artíkulo over ku e e direktor ta terorisando spesialista.